wneud, Griff? Edrych ar fap o Gymru. Dyma ble rydyn ni'n byw. Dwi eisiau gweld mwy o Gymru. Beth am alw ar Dewin a Doti? Un, 2, 3, 4, 5. Balalŵn! Mae Dewin a Doti yn cyrraedd. Bore da, Dewin a Doti. Allwch chi ein helpu ni? Wrth gwrs, dwi'n hapus i helpu. Hoffwn i weld mwy o Gymru. Ond ble? Gallwn ni fynd yn y Balalŵn. Ble hoffech chi fynd? Mae Dewin yn crafu ei ben. Mae Doti yn crafu ei phen. Beth am ddysgu mwy am Fynydd Uchaf Cymru? Wwff, wwff, medd Doti gan nodio ei phen. Ble mae Mynydd Uchaf Cymru? Dyma'r Wyddfa yn y gogledd. Mae'r Wyddfa yn dal iawn. Mae'r tren yn mynd i'r copa. Waw! Ble nesa, Dewin? Beth am fynd i'r Dwyrain i weld Pont Ddŵr fwyaf Cymru? Dyma Bont Ddŵr. Mae'r bont yn hir iawn ac yn dal iawn. Waw! Mae cwch yn mynd ar draws y bont. Ble nesa, Dewin? Beth am weld castell? Dyma gastell hen iawn yng Ngorllewin Cymru. Mae'r castell yn hen iawn. Ble nesa, Dewin? Mae amser i fynd i un lle arall. Ydyn ni wedi bod i'r gogledd, Dwyrain a'r Gorllewin. Ydyn ni'n mynd i'r de?
Ydyn, gwarchodfa natur ar lan y môr. Beth am edrych ar anifeiliaid ac adar gwyllt? Mae anifeiliaid yn byw yn y tywod. A dyna ni, Daith Cymru wedi dod i ben. Mae'n braf iawn byw yng Nghymru. Diolch Dewin a Doti. Tan ein awdur nesaf.